Pasian nasem sia hi napi, khuano pau khat peuhpeuh mi pau khawng a cinhuai hiam? Lai Siangtho tawh a kituak tam? Hih paucinna tawh kisai ahih leh a hang om ding hi. Bang hanga cing cih pen thupi pen kha ding hi. Gentehna in ah, mi khat i thugen pen gen kik nuam in ah, ama thugen dan a awkaih tawh kilawm mahmah le man mahmah ahih manin ah, tua ama awkaih tawh ama thugen a man luatna, tua thu mah kip hen ci-a i gen sawn nopna khawng hanga, ama paucinga, ama gen dana gen kik i hih leh tua bang pen a hoih hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khawng i khoh ciangin ah maw, mi khat i gensa khat peuh i gente, amau gen dan lian in ah gen theih ding a thupi hi a, lai paizia, thu paizia zong ahi hi. Tua hi in mi khat i gen, ama awsuah tawh gen thei lai mawk lehang tua pen a hoih lam ahi a leh, a zate a dingin telnop zaw, tua ciangin ah zong, hih thugen pan ama gen hi kei, hua pa a gen hi takpi, ama pau tawh cing lian thei ei cih dana, muanhuai zaw, telnop zaw thei hi. Tua hanga cing ahih leh thu hoih ci ni. Thu dangdang pawlkhat, a hoih ngaihsutna tawh, a zate i tel zawk nading cih ngaihsutna tawh, Pasian minthan zawk nading cih ngaihsutna tawh cin ahih leh, tua pen a sia in ah um lo hi. Ahi zongin ah mi i cinna a hang pen simmawhna pian lungsim, neu etna pian lungsim peuh hi veivai sa in ah, no khuano pau mahmah ahi zong, no a bangci vaivai na hi vua le cih dan pian a, neu et nopna lungsim pian tawh a cing i hih leh tua bel man nawn lo hi. Siate cih thadah in ah thu um mi i hih nak leh tua dante pawl zat huai lo hi. Pasian in ah minam a hong bawl khit nak leh minam neu penpen a kicite i hi zongin, a neu penpen lote i hi zongin, kuakua kuakua i hi zongin ah Pasian i hong bawlna pen i minam hihna, i mi hihna hi a, zumhuai loin kisimmawh huai lo hi. I minam hihna, i pau mah tawh vantungah Pasian min a phatsuak dingte i hi a, Pasian in vantung dong i ken dinga deih thupi sa khop ahih manin leitungah tua bangah hong piangsak ahih manin ah kuamah kisimmawh zawk nading om lo hi. I identity nam khat ahih manin tua mi khat i identity i simmawhsak a leh a bawlpa a simmawh i hi a, ama mihihna i simmawh leh a bawlpa a simmawh i hi a, ama i pau ahi zongin ama i ngeina i simmawhsak a leh a bawlpa a simmawh hi hang. Tua ahih manin siate, Pasian nasem cih thadah thu um mi i hih nak leh hih bangte i kidop siam mahmah ding nakpi takin ah kigen nuam masa hi hang. Kilakna a lian 4, a lian 5 cihte en to le hang. A diakdiak a lian 4-na bangah bang kimu thei hiam cih leh vantungah, Johan in ah vantungah Pasian min phat kiphatnate a zak ciangin ah minam khempeuh, mate, nation ci, minam khempeuh, tua ciang tribes ci, nam neu, nam khempeuh maw, tribal mi khempeuh, hih minamte mi 1000 bek a phak uh hang, amau tribe khat hi in, amau minam zong, mate, amau hihna bang tawh vantungah a kimu ci. Tua ahih manin ah neu mahmah ta leh Pasian in a bawl ahih manin ah kuamah kisimmawh zawk ding, kicin zaw sang ding zong om peuhmah lo hihna gen phapha hi ni. In tua hi in ah dotna ah tun pai kik le hang, thudong pen lian in ah ahih leh ama i muhna ah tua khuano pau khawng a cing siate, Pasian nasemte cih pen a paute i gen dan lian a gen a thu tak hoih takah a kitel nading a gen uh sang simmawhna pian khat tawh a cing dan un ah ngaihsun zaw leh kilawmsa ing. In tua hi in a mupa, ahih kei leh hih thudongpa i muhna lian ah tua dan a a cing a zakte pen a hoih lo lam, kisimmawhna lamdang sang dan pian a kicinna dan hi zaw ahih manin amah Topa tawh kinai zaw lo in ah, aana maw, ahih kei leh a hehsuak pian maw, bang hiam khat hi zaw. le kilawm hi. Tua ahih manin tua bang ahih khak a leh, hih a zapa adingin hih siapa i paucinna hangin Pasian minthang zaw lo hi. Tua hi teh cing kei zaw le bel hoih zaw kha le kilawm hi cih tua a huamin tua ciang a huamin phot ni. Sia pha cih tawh kisai dina i gennate ngaihsun pha leng hoih ding hi. In ahi zong bangbang hi ta leh hih dotna tawh kisai ah i phawk suak dingin ah bang deih hiam cih leh i kampau, i mukpau pen thupi mahmah hi. Thupi phalua kisa, ni khat ni ciangin ah zong tua tungtawn mahin thu hong kikhen ding hi cih i phawk tawntung ding thupi hi. Mi pawlkhatte in ah a pau uh pen a thupi khol lo, tua pau ziau in, tua a pau ziau uh hih huih lakah hih pi nga pat le sungah a bei ziau ding sa uh hi. Bei ziau lo hi. Tua na kampau pen tawh tu zawh kum teng khat ciangin nang thu hong kikhen kik kha ding hi. Tua hi cianga i sung pana pusuak khia pen kam tam ta kei leh maw, ai kei leh, kuamah dangin za khol ta kei leh i sung pana hong pusuak khia thu hangin ah, kampau hangin ah thu hong kikhen ding, tu zawh kum teng khatte maw, tu zawh kum million khatte maw, thu hong kikhen hamtang ding hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. I sim theih ding, i et theih ding Lai Siangtho tam mahmah hi napi, nih le thum khawng bek en leng ut ing. A masa penpenin Mate a lian 12, a neu 35na panin ah 37 dong hong sim nuam ing. Mate lian 12, a neu 35na bang ci hiam cih leh, mihoih in ama lungsim hoih sunga a khol thu hoihte genkhia a, mihoih loin thusia kholin thusia mah a genkhia hi. Ken kong ci-in ah, mite in kimanna nei lo a mawkpauna kammalte uh hangin thukhen ni ciangin sittelna a thuak ding uh hi. Kimanna nei lo a mawk ciakciakna nangawn uh hong hi ding hi. Mawkpauna nangawn, mawk ciakciakna nangawn, kimanna nei lo a kampaunate uh hangin ni tawp ni ciangin ah, sittelna, thukhenna thuak ding uh hi, ci hi. Ken kong ci-in ah, mite in kimanna nei lo a mawkpauna kammalte uh hangin thukhen ni ciangin sittelna thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, na kampauna zui-in dik hong kitangsak ding a, na kampauna mah zui-in hong kimawhsak ding hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh, kampau pen i lungsim sungah omte bek a kipau hi a, i lungsim sungah om lopi pau cih bang om ngei lo hi. I theih loh thu kigen ngei lo hi. I zak ngei loh, a kammal a om lo, vocabulary a om lo, a om, a piang nai lo i khat i thu gen cih bang om thei lo ahi ve. A omsa, i sunga omsate a kipau khia bek ahi hi. Tua hi-in ah, tua tungtawnin thu hong kikhen ding ahihna Topa Jesu in ah kician mahmah in ah hong gen hi. Topa Jesu i sanggampa Jakob in zong hih tawh kisai, i lei kepzia ding, ahih kei leh i buai, i lei a buaihuaina, i kep zawh kei leh a lauhuaina cihte tawh kisai tampi hong gen a, tuate lakah mun nih sim leng ut ing. Jakob a lian 1 a neu 26na ah bang ci hiam cih leh, note lakah mi khatpeuh in biakna hahkat mahmah a, biakna hahkat mahmah a kisak hangin a lei a uk zawh kei leh ci. Biakna hahkat mahmah a kisak hang, piakkhiatna hahkat a kisak hang, kikhawm zo a kisak hang, khami a kisak hang, na hoih sem zo a kisak hang, a lei a kep zawh kei leh, amah le amah a kikhem hi a, a biakna hahkatna zong a mawk napi ahi hi, ci. Lai Siangtho i ci hi, Pasian ci hi. Jakob lian 3 a neu 5na panin ah 7na, 8na dong hong simsuak ding hi. Jakob lian 3 a neu 5na panin ah 8na dong. Tua mah bangin lei in zong i pumpi tung nate lakah a neu mahmah khat ahih hangin kisialh a hat mahmah hi. Meikuang neucik khat in gamzapi a kattum theih lam phawk un. Lei in meikuang hi a, siatna namkim tawh kidim hi. I pumpi tung nate khat ahi lei in i pumpi bup ninsak a, i nuntakna buppi zong kuangsak thei hi. Lei a kuangsak mei in hell ahi hi. Mihingte in gamsate, vasate, a bokvak ganhingte le tui sunga om ganhing khempeuh pantahin a zualsak thei uh hi. Ahi zongin lei ahih leh a gilo, a omkhong thei lo na khat hi a, sih theihna gu tawh kidimin kuamah in a zualsak zo kei hi, ci hi. Lei thu a gen ahi hi. Tua ahih manin a diakdiakin mite etteh Pasian nasem a kici, Pasian thugente, siate i lei i kidop mahmah ding. Pasian thu Lai Siangtho ah om banga gen ding hi a, tua lo dang, thu dang khempeuh ah i kidop mahmah ding nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. Mite in ah hong encik uh hi. Kua bang kampau hiam, bangci pau hiam, mi pau peuh a cing maw cih bang nangawn ah hong encik uh a, mi pau peuh i mawk cin khak teh, amau i upna na na kiamtuam, hong muanna uh na na kiamtuam, Pasian minthang het lo zaw ahih manin ah nakpi takin i kidop ding. Siate bek zong hi lo, thu um mi i hih nak leh nakpi takin kidop ding. Ni khat ni ciangin, tu zawh kum bangzah hiam thei khang, ni bangzah hiam thei khang, ni khat ni ciangin ah kuamah zak lo i paute nangawn tungtawnin thu hong kikhen dingin ah Topa Jesu in Mate lian 12na hong gen hi. Tua ahih manin ah nakpi takin i kidop siam ding a kiphawksak hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.